وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali bersama kami di Pengobatan Langit Official. Oke, kali ini saya akan membuat tutorial pengobatan langit, yakni al-hijamah atau bekam atau canduk. Kebetulan sekali qadarullah, kali ini saya sedang diuji oleh Allah dengan sakit batuk-batuk. Oleh karena itu, langkah awal yang kami lakukan, ikhtiar pertama yang kami lakukan, yakni pertama, introspeksi pada diri saya sendiri, istighfar sebanyak-banyaknya kepada Allah. Mudah-mudahan dengan istighfar sebanyak-banyaknya Allah ampuni dosa-dosa saya, ampuni kesalahan-kesalahan saya. Oke, Sobat Langit Official, sebelum saya lakukan tutorial pengobatan langit al-hijamah, langkah-langkah yang saya lakukan yakni saya mengonsumsi al-qus al-hindi, kayu India, karena di dalamnya insya Allah terdapat kesembuhan. Ini ya, ini yang sudah saya kasihkan 1 sendok al-quds al-hindi, terus dengan air hangat, kemudian saya aduk, saya tunggu sebentar sampai agak hangat-hangat buku, lalu saya minum. Oke Sobat Official, saya minum dulu ya. Bismillah, al-quds al-hindi. Bismillah. Sobat Langit Official yang dirahmati Allah, paling tidak di rumah Anda harus sedia herbal al-quds al-hindi. Karena cuacanya ekstrim, paling tidak harus sedia herbal ini ya. Apabila ada gejala batuk, meriang, kepala pusing, pilek, insya Allah ini solusinya ya. Setelah itu baru dilakukan pengobatan kedua, yakni al-hijamah. Langkah awal yang saya lakukan yakni saya harus mempersiapkan kop dulu al-hijamah, kop bekam, kopnya bekam ya. Nanti saya akan ambil di titik depan. Makanya nanti akan saya lepas. Saya akan ambil di titik bekam dengan kop al-hijamah, yakni titik batuk. Peralatan yang digunakan yaitu pen bekam, jarum ukuran 21G, alkohol, minyak zaitun. Ini ada guasa, nanti dibuat ngerok-ngerok dulu biar enak. Setelah itu baru dibuat ini ya. Oke sobat, tinggal satu yang belum, karena saya sendiri yang mau membekam diri saya sendiri. Tadi handscoon, saya tidak pakai handscoon ya, tidak apa-apa. Ini, oh iya, tisu yang belum, tisu. Oke, ini saya lepas, saya semprot alkohol sesuai dengan ukurannya, tergantung tebal tipis kulitnya ya, ukuran jarumnya ini ya. Kalau agak tebal kulitnya, ukuran jarumnya juga harus agak yang dalam dikit ya. Oke Sobat Langit Official, saya akan melepas baju saya. Bismillah. Saya akan
pijat-pijat dulu semprot dengan minyak zaitun. Terus saya guasa di titik ini, guasa terus. Karena saya keluarnya itu batuk, hari ini cuma batuk, jadi saya ambil titik ini di bawah leher ini, 1, 2, 3 sini ya. Mudah-mudahan dengan ikhtiar bekam ini, tutorial bekam ini, Allah sembuhkan, amin. Diguasa kurang lebih 2-3 menit. Dirasa kalau sudah, gunanya untuk melancarkan ya, melancarkan. Kerok-kerok dulu. Oke, setelah itu ditempel di titik depan. Ini leher ada ini ya, ceklongan di sini, taruh sini. Bismillah. 1-2 tarikan aja ya. Sebelahnya lagi sampingnya. Bismillah. Satunya lagi sampingnya juga. Bismillah. Kenapa saya ambil titik ini? Karena ini titik batuk, titik yang sangat pas untuk keluhan batuk atau sesak nafas. Ini titik pas yang sangat pas. Sebenarnya ada di belakang, cuma saya nggak bisa, harus butuh orang yang membekam gitu ya. Kalau di titik-titik yang masih saya jangkau, insya Allah masih bisa di depan, kaki, tangan, yang sesar jantung, insya Allah masih bisa ya sendiri. Kita tunggu sekitar 2-3 menitan. Kalau dirasa sudah merah, nanti kita tusuk-tusuk. Oke Sobat Langit, kita lepas dulu kop yang tengah, sudah agak memerah. Kita baca doa dulu, doa kesembuhan. Bismillah, bismillah, bismillah. A'udzu bi'izzatillahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadir. Bismillah, bismillah, bismillah. A'udzu bi'izzatillahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadir. Bismillah, bismillah, bismillah. A'udzu bi'izzatillahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadir. Bismillah, bismillah, bismillah. A'udzu bi'izzatillahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadir. Bismillah, bismillah, bismillah. A'udzu bi'izzatillahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadir. Bismillah, bismillah, bismillah. A'udzu bi'izzatillahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadir. Allahumma rabban nas alhibil ba'sa isfini anta safi la sifa'a illa sifa'uka sifa'an la yughadiru saqaman. Bismillah. Setelah itu kita kembali, lepas yang satunya. Kita angkat lagi, kita ambil yang satunya lagi. Mutar kurang lebih 20-30 tusukan.
Oke. Oke, alhamdulillah, kita tunggu. Mudah-mudahan Allah sembuhkan sakit batuk saya ya. Amin. Bisa dicoba di tempat kalian sendiri ya. Apabila Anda punya keluhan yang sama seperti saya, batuk, badan meriang, atau kepala pusing, bahkan influenza, bisa dicoba dengan ikhtiar pengobatan al-hijamah. Ya. Oke. Kita tunggu dulu sampai ini selesai. Kita tunggu nanti. Kita siapkan kantong plastik untuk sampah pembuangan darah ini ya, Insya Allah paling bagus sambil kita menunggu kita rupiah. Karena kenapa? Karena setan itu berjalan melalui peredaran darah manusia. Setan itu berjalan-jalan melalui peredaran darah manusia. Inna syaitona yajri minal insani majrad dam. Itu hadis sahih insyaallah. Makanya kalau kita melakukan pengobatan bekam atau fastu, alangkah baiknya kita ruqyah sendiri. Kita tidak tahu bahwa di dalam diri kita ini ada pengaruh sihir atau ada jin, itu ada pengaruh-pengaruh jahat dalam diri kita. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahi arkini min kulli syai'i yu'dini wa min syarri kulli nafsin aw 'ainil hasidin. Allahu yasfini. Bismillahi arqini. As'alullahal azim rabbal arsyil azimi ayyasfini. Allahumma rabban nas adhibil ba'sa isfini anta safi. La sifa'a illa sifa'uk sifa'an la yughadiru saqaman. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dhal ladzi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Wa la yuhituna bi syai'in min 'ilmihi illa bima syaa'. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard. Wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq. Min syarri ma khalaq. Wa min syarri ghasiqin idza waqab. Wa min syarri naffasati fil 'uqad. Wa min syarri hasidin idza hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas. Malikin nas. Ilahin nas. Min syarril waswasil khannas. Alladzi yuwaswisu fi sudurin nas. Minal jinnati wan nas. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas sami'ul 'alim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas sami'ul 'alim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un
fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. A'udzu bikalimatillahi tamma min syarri ma khalaq. A'udzu bikalimatillahi tamma min syarri ma khalaq. A'udzu bikalimatillahi tamma min syarri ma khalaq. Oke, sobat langit official. Dirasa ini sudah selesai rupiahnya. Kita ambil satu persatu, kita siapkan kantong kreseknya. Kaca harus ini ya. Bismillah. Alhamdulillah. Kita taruh sini ya. Harusnya ini pakai handscoon ya. Berhubung saya mengobati diri saya sendiri, jadi tidak usah ya. Kalau bapak atau saudara sekalian menerapi klien, harusnya pakai handscoon ya untuk menjaga keamanannya. Masya Allah, ini darahnya. Masya Allah. Ya. Alhamdulillah. Masya Allah. Darahnya. Masya Allah. Alhamdulillah. Dibersihkan dulu. Setelah dibersihkan semua, baru kita semprot dengan minyak zaitun lagi. Seperti ini ya. Kita tekan-tekan, kita gosok-gosok, terus haluskan lagi bekas itunya. Dilihat, kalau masih ada darah yang keluar, kita tarik lagi. Kalau dirasa ini sudah mampet, kita ganti atau kita selesai ya. Oke, pengobatan langit official, mungkin tutorial hijama titik batuk kali ini cukup. Mudah-mudahan bermanfaat. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa subscribe dan share sebanyak-banyaknya di channel Pengobatan Langit Official. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.